Napasangi gurutta Imamul Ghazali. Siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Makanya tabe, lisu manekki paressa jama-jamatta. Mappammula passervis, dottoro, pabbalu-balu, ustaz. Ustaz Makoto. Saya pengajian di Pinrang, saya bahas ini, lalu terus ada orang tua bertanya, "Ustaz, pekko tosi pale ustaz si majasi, Pak?" Bertanya ka begitu. Oh, iya, cocok lada, lah boleh si takut tenang. Mana mega berpengaruh dengan hartanya, terpengaruh dengan hartanya, sibuk dengan dunia, padahal ini apa? Ingkarus sunnah. Tapi ini kenapa lewat di mencuri Nabi ta? Liman kana yarjullah. Bagi mereka yang betul-betul mengharap rahmat Allah. Iya ko engka tau lao masigi e, nasaba melo menre Mekka, iya napole Mekka lennye toi. Podammo ka ko salai. Aga pinaseng ulang masigi, nanisseng maneng te makkeda, "Bu Aji, Pak Aji." Dan ingat, iya ko engka tau mappagau seddi pakkasiwiang ibadah, apakah itu datang sholat berjamaah, kapan natennia pammasena Puang nakkatai, jangan harap bisa istiqamah. Cinampe'mi. Massumba tenenna karena Puang Allah Ta'ala, cinampe'mi. Makanya tabe, siapa yang ingin belajar ikhlas, memurnikan niat untuk beribadah, seringlah bangun bertahajud. Silakan coba, Pak. Kenapa usah tunjuk itu tahajud? Tabe. Ya ko to moto mattahajud, jangankan tetangga kita, sideppeta lagi matinro de nitaki. Beneta de nitaki, anata de nitaki, mage tania mettero melo pitappong, idi metto akkatai moto. Itulah yarjullah. Kalau sudah seperti ini ibadata, insya Allah, maka itu yang dikatakan yarjullah, de namarejji tapagau pakkasiwiang. Oke, mabbere jama. Pakanjaki niatta. Ya. Ladeni suami, pakanjaki niatta. Pangka toji mauke de najampangi lakkainna, nataro HP, pesabu, pesabu. Maladeni suami dengan ikhlas itu pengaruhnya luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Tabe, Ibu. Macawa-cawa mi bawang ko lakkaita itu luar biasa. Saya tidak menggurui. Kalau suami tak mau berangkat pada pekerjaannya, mestinya diantari. Ndak usah ikut. No? Burani au pada beneku. Kebetulan beneku makkunrai mato. Kuloki maccarama, ada, antaraki messu, gitu. Suami yang pintar tinggalkan istri, balik lihat istrinya. Kalau istrinya senyum, maka suaminya juga senyum. Maka seorang pakar psikologis dari Malaysia mengatakan, siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, maka dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Tapi ko loi jokka lakkainna giling macawa nacere, "Anturu magiling, magiling, lono!" Hi, giling-giling mi lakkainna macaisi, "Anturu magiling, giling, ingerang arisangnge." Hi, depa tu makkalawang, tappa arisang. Hati-hati ki, Bu, na bemor gamma ki lakkaitta. Semesengngi bemor. Bene munri. Ternyata meladeni suami, jangankan meladeni suami, Pak. Meladeni orang dengan ikhlas itu beda. Saya sama-sama gurutta waktu saya masih pesantren. Udampingi gurutta wettu ero, engka siddi acara, minung ite gurutta. Begitu dia sudah minum, dia bilang apa? "Wih, luar biasa nasa tengngi Lukman." Waktu itu saya santri. Luar biasa nasa Lukman tengngi, malunra lesse di. Sempat saya tanya gurutta, "Kira-kira aga ro saba'na gurutta makkoro?" Namalunra tengngi tinu, naseng, "Saya yakin yang membuat teh ini keikhlasannya tinggi." Ternyata pengaruhnya luar biasa. Itu. Barang aja tengnga makna. Hi. Silong pura manre. Misi minuti. Makkumi massa. Lo mateng mebbu ateng tapi macca-macca kacai. Kocok, kocok, kocok. Aga ro macca-macca sa. Oh, pura manre misi ko minung teng. Jaji matoi teng, jaji matoi to. Tapi karena tidak ikhlas, sikomuru tuli mannenna'na, mannenna'na, nagintu teng tabbolo. Yolo pi macai. Makkeda memang, ih, aga jitu. Tabe. Apa saja tidak ikhlas, melakukan sesuatu bukan lima, bukan yarjullah, tabe, tidak akan lama. De'gaga talolong hassele'na lino lebbi-lebbi sadi munrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe. Loki mabbere jama, tabe. Ada ucapannya guru kita Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Nigi-nigi tau makkasiwiyang nasaba murnikan niat karena Allah, maka Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Ini kan luar biasa, Pak. Asal makanja'nya tetap tolo massempajang, Puangnge murusu ibadata lettu selesai. Intinya apa? Pakanjaki niat. Ketolo mabbere jama, tabe. Iya. Iya, selamat datang, Pak Camat. Iya. Ibu-ibu di sini rajin ji datang salat berjamaah, Bu? Halo? Rajin mo kilo mabbere jama, Bu? Ah, begitu. Ada sekarang pemahaman, makkeda perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe. Kalau koki bolata massempajang, mau-maunya peki. To? Sempajang maknana setete siddi pi. Ih, te siddi ni, setengahna pi dua. Itu pa. Tapi coba di masjid. Kalau di masjid, ako kamatni pabbangnge, takkeda matu pi, nasalaiki tauwe. Kelebihannya salat berjamaah. Seterusnya, memang Nabi pernah mengatakan, salat berjamaah bagi perempuan afdalnya di rumah. Magi, dena makampongnge aja mulau masigi yolo. Sekalinna amanni kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremmu lao ri masigi'na Puang Allah Ta'ala. Magai, amanni kampongnge. Dulu tak ada lampu, engkana lampu, masianni. Aga pi? Mabela masigi biasa ro maguke macawe ni. Iya. Ini kan luar biasa. Loki mabbere jama, tabe. Saya sering sampaikan lewat jamaah. Jamaah umrah tak ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji tak ke Madinah pun tak ada masalah. Tidak ada hubungannya umrah haji ke Madinah, tak ada. Orang yang berangkat umrah, tinggalkan Makassar, langsung Jeddah, Jeddah masuk Mekah, tawaf, sa'i, Safa Marwah, tahallul, selesai. Mau pulang, boleh. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Makanya, magi na mega jamaah umrah okko Mekah tidak sepadat di Madinah. Karena ada sebagian jamaah selesai umrah pulang. Terutama itu malotongngi olina. Bolong-polongngi to. Tak ada hubungannya Madinah, Pak. Jamaah haji juga begitu. Jamaah haji yang tinggalkan Makassar, terus ke Jeddah, dia awalnya masuk ke Mekah, kalau dia ambil haji tamattu, maka dia berumrah dulu, baru berhaji. Selesai umrah, kembali ke hotel, ganti pakaian. Menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Zulhijjah, 8 Zulhijjah, pakai ihram, berniat. Tanggal 9, bergeser ke Arafah. Untuk apa? Wukuf. Selesai wukuf, hampir maghrib, tinggalkan Mina, apa, Arafah, menuju Musdalifah. Lah, jam 12 lewat, tinggalkan lagi, menuju Mina. Kembali menunggu 11, 12, 13. Selesai melontar, aman. Selesai haji. Tak ke Madinah, tak ada masalah. Tapi magi paling suruh ki lo Madinah. Biasa narampe gurutta makkeda, "Hei, massitu nyawana Nabitta, ko nissengngi engka umma'na ko Mekka na de nalo Madinah siara-siaraiwi." Makanya untuk apa ke Madinah? Pertama, untuk mendapatkan arba'in. Yasengnge arba'in, massempajang berjamaah bekka 40 de nappettu-pettu. Adakah perempuan dilarang? Tak ada. Ustaz, program umrah ku hanya 12 hari, 5 hari di Mekah, 5 hari di Madinah. Ya ko limangngesso ki okko Madinah, tak dapat arba'in. Tapi apa kelebihannya? Sekali salat di masjidku, kata Rasulullah, itu 10.000 perbandingannya di masjid lain. Ya ko limangngesso ki, 5 kali 5 sama dengan 25. Kali 10.000, 250.000 perbandingannya di masjid lain, kecuali illal Masjidil Haram. Aga pi lao Madinah? Ziarah kubur. Begitu pula dengan jamaah haji. Jadi melo ka podakki, loki mabbere jama to, sesibuk apapun tabe. Sesibuk apapun usahakan. Lagi laki-laki, saya Pak tabe. Hampir setiap malam jalan. Tapi saya harus berusaha leppang masigi e mabbere jama. Kasih tahu Pak sopir, kenro-kenro wettu leppakki. Apalagi ko otota. Ih, nyamanna ko otota tu. Ih. Pole meni sabire, kenro bata we leppakki. Pole naleppang, pecai. Ih, ko otota tu. Rugilah orang dikasih fasilitas sholat berjamaahnya bukan di masjid. Rugi besar. De napada ko otona tau yola, Bu. Mo meloki teme icipi tu, pau gaji. Meka pau ya, ya jabanna. Masih katui. Pak sopir, ka jambang. Oke deh, Pak sopir. Perasaanmu miatu. De nanulle perreng. Ambang. Makkeda Pak sopir, "Keseddi mabbau." Makkeda penumpangi, "Perasaanmu miatu." Dinremi mappamakka demi ka jambang. Aga lo ko makku perasaan. Makku memang ko otona tauwe. Tapi ko otota coba, Pak. Rogiki engke otona na de napake tama suruga. Rugi. Biasa ada teman saya kasih tahu, nalebbireng mabbosi-bosi lo masigi e, natongko otona. Daku hati-hati ko sappo, yo lamba ko buru. Na otota. Mana ki tongko, te to mabbosi-bosi. Iya to mabbosi-bosi, de na masemmeng. Masa ko lewe otomu ko masemmeng ko. De gaga. Coba utamakan masjid, Pak. Ini panggilan Allah ini. Salat berjamaah itu siapa yang panggil? Allah. Lahiriahnya azan itu, "Hayya 'alas salah." Aja lo patterru, Pak Puru tu. Niga mobbiki? Puang Allah Ta'ala. Bukan siapa-siapa, Pak. Lahiriahna mitu muazzin Bilal. Itu lahiriahnya. Pada hakikatnya, Puang Allah Ta'ala mobbiki. Masa ko Puang Allah Ta'ala mobbiki de talao? Anda tidak datang di sini seandainya bukan rahmat Allah. Saya juga begitu, Pak. Kemarin malam saya, tadi malam saya di Soppeng sama-sama Pak pengaji tadi, kor ini. Alhamdulillah bisa tiba di sini. Besok bergeser ke Wajo, sudah duhur. Malamnya kembali ke Pangkajene. Itu rahmat Allah. Aja nako punggawata mobbiki, siap komandan. Makanya Tana Toja nu masalah. Saya kan ceramah di Danramil, di Kodim, Pangkajene, Sidrap. Itu maksudnya bahasa begini. Siap komandan. Niga to mattelepon nase punggawa. Iya ko punggawa mattelepon ustaz, polo pappolo panni. Harus. Magi pale ko Puangnge mobbiki de talao? Na yasenna punggawata i, magi nako punggawata matanaki, nasengi. Biasa ka napenre umrah. Pura ka nabantu, siaga bantuanna. Dibandingkan pabberena Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tak ada nikmat kecuali datangnya dari Allah. Mata ini bisa melihat karena rahmat Allah. Ini mendengar bisa karena rahmat Allah. Segalanya bisa rahmat Allah. Tapi ko ini pensiung. Pensiung iye, niga je tu. Ko pensiung toni, gaga. Tessemo pabburana bantae, Pak. Eh? Tessemo pabburana bantae. Pakkebbi. Iya mukebbi, tappa gili tu. Ko mugorai mi. Cauki gora. Ko pensiunni, pensiun toni. Pensiun toni monri awai. Naga pada-pada. Pake mani teme. Gaga. Manessa mo. Wala mo kako salah. Tegaga, Pak. Masa tidak mau lihat ini? Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Tiada nikmat kecuali datangnya dari Allah. Aringerraki cedde bae. Masa Puang Allah Ta'ala mobbiki, apa kumarepani nobbi Allah Ta'ala, engka matu mo de nobbiki tetteki lao. Mati. Mo ciako. Tadi, Pak, sebelum saya berangkat ke sini, sebenarnya ada keluarga kami meninggal, ada om kami. Tapi di pasala janji salama, insya Allah. Dan saya sudah mengerti, iya mo kasi pamadang inangero. Loki stas, loki jolo mite. Tak. Saya langsung lihat, oh, waktu minatanya. Langsung saya bisik telinganya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ketellu seppu, mengeruk selesai. Kembali, wahai Allah. Hati-hati ki, mati tau itu. Molo keka ko, mo jago. Tega yaseng. Jadi lo memang ni mabbere jama. Makanja iya ko makkeda tau we puru tongeng meni kasina dena lo masigi itu, malasa tongeng meni lo masigi e, we kanja ni kalinga. Tapi ko makkeda te, mate mani natama masigi. Bahaya. Kita puji. Tetteki mate, Bu. Degaga. Jadi loki mabbere jama dan itu luar biasa nilainya. Iya. Jadi, kembali kepada persoalan. Liman kana yarjullah, pakanjaki niatta makkasiwiang, massumbang dan sebagainya. Masigi, kanjaki niatta massumbang. Ako masigi aja teragu. Ini rumah Allah. Membangun masjid pakanjaki niatta. Ya. Masjid itu saya lebih senang. Banyak utang tapi masjidnya cantik, jauh lebih hebat daripada masjid banyak saldo tapi WC-na masengi. Karena usu barelle pattutuna. Biasa kiruntu masigi makkoro, Bu. Karena usu barelle. Engka to itoddo, care-care itoddo aju. Tapi engka pa lebih hebat pura tamai. La ilaha illallah. Degaga pallaca'na WC. Siwali aje monro ku pintu e. Tenna cawa-cawa tabe sini tamapi ni. Siwali aje monro pintu e, napa kiteme? Apa jakka mateme kina keto tama. Biasa to ori monro ku pintu e. Magi nengka masigi makkoro. Coba datang ki di mall-mall, bersihnya luar biasa. Siapa yang punya? Non muslim. Siapa yang punya? Pribadi. Masjid milik umat. Paham tentang bersih suci. An-nazafatu minal iman. Masa yang kita paham tidak bersih WC-nya? Masengi, deni aku tenang, tapi sekarang WC ro. Onro sengina. Maderri kaya manenna, Bu, ya, ko engka WC-na masengi, maridi, engkani karanna maccolo-colo, degaga waena. Tamaki maccarama, isio getta-getta mi'na. Pura manenni bola. Ko monro maccarama, ko deni akkatani de namuni. Tapi ko diakkatenni nakkedo merri. Jadi terima ko makkacerama. Pengajian maghrib isya. Tapi saya minta maaf ini. Pengajian maghrib isya. Sekalina pura ka maccarama medde na. Naciori ka panitia. Stas barakka'na. Kak lianni mi. Ati kilala mana ke mana dili mali mi. Tapi kue luar biasa. Subhanallah. Aja tamasela ko masigi minas, yang penting mas kanja masigi, naidi mana pun inreng. Insya Allah Bapak yang hadir, kalau masjidnya minus, berlomba menyumbang. Di semua. Iya ko bolata ibangung, tabe. Bolata ibangung, pena ipakanjaki bola itu pena macawe isalai. Bola memang ni. Sela ni. Lewat balik ya, tak saya bawa. Rumah itu semakin dibangun, semakin akan dekat kita tinggalkan. Pasti. Umur ta 50 tahun, rumah ta sudah bagus. Tahun berikut diganti, ternyata jatah ta 60 tahun. Serama no tau monro. Tahun berikutnya tambah lagi lantai dua. 8 tahun melo monro, hati-hati ko. Tapi membangun rumah Allah, semakin umah jangkiti semakin dekat, semakin dekat dengan rumah yang Allah sediakan di akhirat. Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membangun rumah Allah, dibangunkan rumah nanti di akhirat. Ini luar biasa. Ya. Yang kedua, membangun rumah. Secantik apapun rumahnya, semahal apapun rumahnya, pasti tidak akan lama. Bettuanna musti musalai muciako. Mateki, aga naseng ustaz e, lebih cepat lebih baik untuk dikuburkan. Kenre lembos. Salai bolai. Tapi insya Allah, semakin berjalan waktu, ko mateki baja sangadie, engka naterongi onrong Puang Allah Ta'ala, bola disediakan dan itu akan ditinggali selama-lamanya. Di semua yasengnge selama-lamanya. Selama-lamanya. Mannennungeng matteru. Insya Allah. Jangan ragu kalau masjid, Pak. Coba, mah. Ustaz, de' gaga kasi duiku iya. Ih, lo to lo baling ete macor. Tu, de' ulle Ustaz, matoa na. Balingi pale te mappikkiri. Dikasih kolaku. Cawa-cawa tono pale ko siruntu ko tau. Macawa terru. Mo de' ga tau macawa to. Magai naballe Puang Allah Ta'ala. Intinya apa? Pakanjaki niatta, insyaallah. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa lagi yang akan bisa mengikuti Rasulullah? Maccori Nabitta. Yang kedua adalah wal yaumal akhir, orang yang yakin tentang adanya kehidupan akhirat. Iya, ko engka tau makuttu massempajang, bahkan dia pogau sempajangnge, mereka itu sebenarnya ragu dengan akhirat. Lagi dia massempajang sappo, niga mitai. Toh? Biasa tengkalinga toh? Ada massempajang sappo, acca mena tu stasi maccurita, maccurita. Pole ko ga? Napodanga makko kena pole ko ga? Kena kagi pole baja. Nakena rabai, ka pole ko raba. Ku kasih tahu juga. Kan bilang, kagak sering munri kali, pole ko ga? Ima kada kaya, besok hari apa? Nasa Rabu ka, pole ko ga raba? Makkeda raba baja. Nasa ada di tanggal, Senin, Selasa, Rabu. Saya bilang juga apa? Di dalam Al-Quran fid dunya wal akhirah. Ada dunia, ada akhirat. Makanya kita ini beruntung. Kita datang di sini karena kenapa? Anda yakin adanya hari akhirat, Pak. Seandainya kita mateppe, de' talao, mo yobbiki maccobi-cobi mo. Itu. Magi de' tassempajang saya, de' topa jega to mate lisu maccurita makkeda maga koro. Kada kan iya koro tatajang lisu maccurita, sojo de' massempajang. Gaga. Tapi keyakinan, dan ingat Bapak yang hadir, Anda ini orang yang beruntung. Kenapa saya bilang beruntung? Anda ini pilihan dari Allah. Yang membuat orang beriman itu bukan siapa, bukan Rasulullah. Tapi yang membuat kita beriman adalah petunjukna Puang Allah Ta'ala. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Tidak sembarang orang bisa datang masjid. Tidak sembarang orang bisa datang maulid. Iya. Makanya Rasulullah mengatakan apa? Tuba liman ra'ani wa amana bi. Beruntunglah orang yang melihat saya dan mengikuti saya. Bukan kita di sini. Apa lanjutannya hadis? Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Beruntunglah, beruntunglah. Sampai tiga kali mengatakan, beruntunglah. Siapa? Liman lam yarani wa amana bi. Orang-orang yang tidak pernah melihat aku. Terus, tapi mereka itu yakin bahwa ada Muhammad. Kita nih, hidup mana nanakanna? Niga napura mita Nabitta koe? Degaga. Kita justru ini lebih beruntung, kata Rasul, dibanding mereka yang melihat Rasulullah dan mengikuti Rasulullah. Kita ini tidak pernah, Pak. Jangankan lihat langsung, ketemu saja lewat mimpi. Niga na? Niga napura ko mannippi siruntu Nabitta? Coba. Nek sidi pammase maraja, Pak, ko najelloki Puangnge mancaji mateppe. Amurena lagi Nabitta. Nabi sendiri yang tuntun ketika dalam keadaan sakarat. Namanya Abu Talib, ya Amure, baca la ilaha illallah, iyapa matu manganro-nganroki yolona Puang Allah Ta'ala. Mereka tidak bisa, geleng-geleng kepala, tak bisa. Kedua kalinya masih tidak bisa, ketiga kalinya masih tidak bisa. Justru Rasulullah ditegur oleh Allah. Innaka la tahdi man ahbabta. Muhammad, taniatu idi marengngi patunjuk tauwe, namo mani to ripojimmu Muhammad. Namo to ripojimmu. Kenapa? Walakin Allah yahdi man yasha. Akan tetapi Allah yang memberikan petunjuk orang. Coba, Pak. Ih, loki mammolu pakanjaki niatta. To? Aga yala lo mammolu, Ustaz, bid'ah. Kamanengka bid'ah? Kededena kena maulu Nabitta. Manengka? Nabitta mammolu matotu. Mappuasa ko Senengngi. Kiapo idi mammoluka Nabitta nasaba marioki jaji Nabitta. Namolukengngi, mape nengka tello. Kamagi telloe? Nasaba maka di irita mallaga, ka dina laga tau sappo. Manengka? Ke, makkedami tau. Dina laga tello tau, makkedda-keddami. Dina laga. Saya sampai di Papua berikan hikmah maulid, dina laga tau, Pak. Makkedami. Pekko niko tello mi nalawang, Ustaz. Maka tu ka, pekko niko tania. Jangan menuduh. Itu. Nah, mega lo, oke, mau biang hadir, tania kasih tello. Apa niko tello itu nama digaga salah, kak? Tuh. Yang penting orang dulu masuk masjid. Makanya ulama-ulama kita dulu, bagaimana caranya orang itu yang penting masuk masjid. Persoalan hidayah, petunjuk, isenna Puang Allah Ta'ala. Nampa itu panritata, oh, nite kanangnge kado, okko kampotta iye mega tello, gattungi tello tauwe. Lo masigi. Aga napoji tekkoro, okkoro. Yang penting tampe masigi. Persoalan hidayah, Puangnge missengngi, Pak. Matu na Nabitta to. Engka to tama masigi, Arab Badui, tama teme. Teme ko masigi. Mace sabai, melellungi. Hei, aja melellungi. Tattala-tala temena ko melellung. Paja pi teme. Begitu selesai kencing dipanggil. Sini, ta'al. Iye masigi ndi ah. Enre massempajang, aja tateme monre di, kede iye. Suni. Ternyata dikira mau dimarahi, dikira dia mau dipukul, di apa. Ternyata orang ini kagum dengan akhlaknya Rasulullah. Pada akhirnya apa yang terjadi? Menyatakan diri masuk Islam. Tama teme turun hidayah, tama selleng. Makkotoni ro wedding jaji tello nalowang, tapi nasicocoki paccaramae, nappa nanita biccu. Masalah pakkita kitu kong kamita ka maloppo. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Yakin dengan akhirat. Kenda toki samelao. Tidak mungkin ada dunia ini, siapa yang menciptakan dunia? Allah. Kebalikannya apa? Ada akhirat. Bagaimana Allah mudahnya menciptakan dunia, menghidupkan hambanya, sebegitu juga mudah Allah menciptakan akhirat. Tak perlu pusing. Itu. Ko mate ki matu Bapak bilang hadir. Rogi ko tiko de' tamate, rogi. Ko engka cia mate ko rogi ki. Aja mo jolo mate paccappureng mi bawang rogi ki. Aga rogina, de' ga murusu ki. Paccappuni tauwe. Tuh. Ruginya apa lagi? Tak ada yang mendoakan. Apa cappuni tauwe. Tuh. Makanya tabbuluna mega mopa tau. Rugi ki salat berjamaah kalau tidak meninggal ki, Bu. Rugi hajita 230 juta haji furada kalau tidak meninggal, rugi ki. Makanya kita ini hidup harus yakin dengan akhirat, berusaha melakukan sesuatu yang terbaik sehingga nantinya ada bekal kita menuju akhirat. Iye. Tageru sumenni makkasiwiang, iyami tu to makkamala ku tu to mopa. Untunna mo yakko nanti kita meninggal, ada anakta ingat-ingatki. Tuh. Nabacakan ki doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Karena meninggalnya orang itu bukan berarti terputus amal. Iya. Meninggalnya seseorang, anaknya ditinggalkan, itu masih ada hubungan dengan orang tuanya. Tak menjadi penghalang seorang anak untuk berbakti walaupun orang tuanya sudah meninggal dunia. Apa yang dilakukan, Ustaz? Doakan. Selain berdoa, bersedekah untuk orang tuata. Ada pesannya Syekh Ali Jabir almarhum bilang begini, "Kalau Anda bersedekah di masjid, pondok pesantren, niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia." Makanya ibu-ibu kalau pergi ki di kampungnya orang, singgah ki di masjid buang hajat, kalau bisa jangan tinggalkan masjid itu sebelum Anda bersedekah, walaupun 10.000. Begitu sedekah 10.000, niatkan 5.000 untuk orang tuata. Supaya apa? Selama masjid ini dipergunakan untuk ibadah, selama itu pahalanya dapat orang tuata, dapat toki kita. Itu yang paling hebat apa? Setiap masjid yang ditempati bersedekah di mana-mana, maka semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Tidak mungkin tidak. Ada lagi yang menjadi persoalan sekarang. Kalau ada orang menyumbang dan sebut namanya, ada tuh bilang, "Eh, kepujian mana?" Ih. Mau mana teppu seng kepujian tu, sumba toko. Teppu tu setta. Berat genna ko dua kepujian. Tak boleh dibilang begitu, Pak. Minta maaf ini. Bersedekah boleh kalau saya sebut nama, boleh. Siapa yang bilang? Allah. Allah yang bilang, Pak. Silakan buka Al-Quran. "Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah." Apa tahu makna? Orang-orang yang menafkahkan rezekinya di jalan Allah, mau di malam hari, mau di siang hari, sirran wa alaniyah, mau dirahasiakan, mau terang-terangan, falahum ajrun inda rabbi. Semuanya dapat pahala. Siapa yang bilang? Allah. Ini berarti kita peserta. Ustaz tidak ikhlas, tabe. Tak ada manusia yang mampu menilai keikhlasan seseorang. Itu urusan Allah, Pak. Tak boleh. Tabe, de'gaga tau mulle mukkurui keikhlasanna tassiddi tau. Melainkan itu ketika sahabat bertanya pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas? Apa itu ikhlas?" Apa jawaban Rasulullah? "Ma araftu, saya tidak tahu." Sampai Nabi bertanya lagi kepada Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? Jibril pun menjawab, "Ma araftu ya Nabi Allah." De'tu wissengngi. Pada akhirnya Jibril bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Eh, Puang, aga riaseng ikhlas? Maka Allah menjawab melalui dengan hadis qudsi. Apa itu? "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Tak ada yang tahu. Merummu tu kena kepujian mene teppu asenna. Ternyata bombe'na ero massumbangngi. Tosi massumbang situ, makkeda si kepujian. Namegangngi to balana ko dini teppu asengnge, Pak. Tabe. Contoh, ibu-ibu kan kadang tidak pergi masjid, titip uangnya sama tetangganya. Toh? "Hei, lolongang paloku sapo." "Oh iya." Ternyata sampai tidak disebut namanya. Dini teppu asenna. Nah, tanya lagi tetangganya, "Massumbang moto ambokku wenni kasi?" "Degaga asenna ambokmu yangkalinga." "Manengka?" "Degaga." "Niga to meriah kalian?" Abak ni itu. Kenapa? Tidak disebut nama. Seterusnya, apakah betul orang tidak ikhlas ketika disebut namanya? Itu menjadi pertanyaan. Iya. Maderri to tungka jamaah madderiki. Iro bendahara e, wenni-wenni, setiap malam nasebut namanya orang. Tidak pernah didengar sebut-sebut namanya. Sebut-sebut semua. Iya, 10 sebbu. Pakkiro. Tu de teppu asetta, degaga sumbangan alena. Kenapa? Nasaba de engka teppu asenna. Pernah ada kejadian di masjid di daerah Wajo, mallela semmengi tauwe. Semmeng. Niga melo massumbang, melo icor masigi tai. Degaga menre limanna. Apa nasengi kada ko pujiang. Degaga menre limanna. Tappa engka siddi menre. Saya 5 sa. Maccu mana tau? 10 sa, 20 sa, 50 sa. Yang mencatat cari tadi yang pertama. Weh, untung nang yang pertama itu saya tahu jangan itu. Ternyata lamudi cingka tau jangan tahu sih. Wih, coba nana seddi pammulai widi na cuy tahu. Makkalini gila sakka tu patah tanganku sampai lampu merah he. Sawi lamudi cingka tama. Kenapa? Ternyata orang bisa jadi termotivasi, Pak. Iya. Jadi ibu tabe, manyameng toti engkalinga aga kita teppu-teppu asenna ambo'ta, indo'ta almarhum, beddu, 1000 rupiah. Semakin kan ambo'ku tu itu. To? Ero silessuretta wedding engkalinga, naseng, "Alhamdulillah, kamu silessureng kasi sumbangi ambo'e." Apakah itu bisa dikatakan tidak ikhlas? Tak boleh. Itu saya ingatkan. Jadi mau sebut nama tidak ada masalah. Tergantung di sini Anda pengaturannya dengan Allah. Ya. Jadi intinya apa sih itu mata bengkel tadi? Mengingat adanya hari akhirat akan ada motivasi untuk beramal. Tapi kapan ade'na mateppe tesse ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka riaseng esso kiamat, jangan harap bisa mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan harap. Makanya tidak sembarang orang bisa mengikuti Rasulullah. Siapa lagi yang ketiga? Yang bisa mengikuti Rasulullah adalah orang yang wa dzakarallaha katsira, orang yang banyak berzikir. Kenapa orang yang banyak berzikir itu mudah mengikuti Rasulullah? Orang yang banyak berzikir itu insya Allah hatinya bersih. Allah itu susah orang mendekat dengan Allah ketika hatinya tidak bersih. Kenapa? Allah itu paling suci. Biasa ki mabbaju putih, toh, pakai baju putih, papasang ki dengan kerbau yang lagi ini, macarepa, marontok, pasti yang pakai baju putih pasti menghindar, toh. Maka de nasicocok. Makkoni tu tabe, saya minta maaf ini. Kalau ada dulu rajin sekali datang sholat berjamaah, tidak lama kemudian jamaahnya kendor, besar kemungkinan banyak hal-hal yang masuk di perutta. Banyak barang haram. Atau mega sidosa tapagau, makuttu iyaro ati siruntu Puang Allah Ta'ala, makuttu massempajang, makuttu mabbere jama. Kenapa? Mungkin banyak barang haram masuk di perutta. Itu pengaruhnya. Makanya hindari yang haram, Ibu, tabe. Tuh. Apalagi pappasa. Oh. Saya sering sampaikan di Sidrap ini. Sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Ki semua yasengnge sininna, semuanya. Semua. Apakah dia sebagai tukang servis? Kalau dia mau berbuat jahat, peluangnya besar. Tapi ketika ingin berbuat amal juga peluangnya besar. Passervis televisi to, contoh ya, passervis televisi. Magi televisi to, Ustaz, kawe de setapa teddi bamis teruna. Kau taruh nih, Ustaz. Baja pi tolong male ya. Oh iya. Begitu pagi saya datang mattiling. Ay, tanya apa tu televisi ta? Siwenni jama. Manengka na se, iye malleppu, iye mabbettu, iye. Padahal tania na alakna televisi na pitakki. Ku meloi majasi, Pak, to. Tapi ko melo sikada lempu, Ustaz, cedde mi peccu ke, tapi de tissengi. Siaga na pale uwaja, kade, idi mani Ustaz, siagi-siagi barakka'na. Cocok ya. Passervisi, passervisi agi-agi. Agapi, dottoro makkoto. Engka dottoro ko. Iya napaddekke ro alakna makkue tappa matti. Wih. Masih lepasing. Hei. Nasagi ro ndi kayak jantung je wa. Wih, jadi kayak masoli-soli tu pabburana ya kan. Taroni nak, taroni. Mau masoli tu Pak Toci aja mati. Nabelli. Ternyata datang di Makassar berobat, di Prof Hakim, dah, ahli jantung itu. Nappa ka naseng tama ko pintu, tappa makkeda Prof Hakim, "Tania jantung." Ih, engka. Naparessa ke penyakit manye. Tappa madising, Ustaz. Si kampungku, Pak. Tadi diponis dua dokter, ponis jantung. Degaga, tappa tama masila. Pokokna nawaja mana siagi-siagi nateppu waja. Kenapa? Meloki madising, Pak. Ko meloi majasi, Pak Dokter. Tapi ko meloi mattulung, peluangnya besar. Nasaba tau masessa tu rinoloi. Iye, malang ke dokter, sikomi diku na, taroni, taroni, ina tu. Iye. Te. Agapi, pabbalu nalanggo ulakna. Pammetere. Mengurangi meteran 1 senti kali 100 pembeli, Anda ini pancuri. 1 meter barangnya orang diambil, Pak. Tabe, saya minta maaf. Iyanaro matu ellinna 1 meter yang kita tipu orang, kita curi barangnya orang, dikasih makan anakta, masuk pesantren, inilah yang mencuri di pesantren. Makanya jangan heran, Pak, ada banyak pencuri di pesantren. Sampai ada ibu-ibu kasih pindah anaknya, "Ustaz, mau kasih pindah anakku dari pesantren ini ke pesantren ta?" "Oh iya, kenapa kasih pindah, Ibu?" Dia bilang, "Oh, setiap hari hilang sandalnya. Tadde jajunna, tadde lipakna." Maka itu kayak begitu juga di sini. Apa makkeda ibu? "Oh, ada tuh pencuri di sini, Ustaz." Kok iya? Buktinya ada hilang, Bu. Terus itu ibu bilang begini, "Diajar kan anak mencuri, Ustaz?" Kenapa ibu bilang begitu? Tak ada Ustaz mau ajar anak di sini mencuri. Terus dia bilang, "Kenapa boleh banyak pencuri pesantren, Ustaz?" Saya bilang, "Anak pencuri itu masuk di sini." Ku bilang begitu itu ibu itu. Saya jengkelnya bilang, "Diajar kan anak menjadi pencuri." Saya bilang, "Kenapa jadi ibu bilang begitu? Tak ada guru di sini ajar anak-anak menjadi pencuri." "Kenapa lebih banyak pencuri?" Saya bilang, "Anak pencuri itu masuk." Menjual di pasar apa sana? Panampu. Malliterei. Nasapu berre, tapi napajekko limanna. Woi, alusu apa je batinna? Labekko. Itu pancuri namanya. Ina tu namaderri makkeda, "Magi je nengka mencuri anakku, natanaka pencuri?" Iya. Nasengi de ninna ko makkoro mulelena. Apalagi ko pergi pengantin ngambil gore-gore. Tidak namintai. Itu pancuri. Polangi gore-gore benena pole bottingnge. Ditanya sama suaminya, "Hei, millau moga?" Kedah, anre ni ha. Neni lau itu. Ini agak mending. Ada juga natanya suami. Kendo mala gore-gore. Kedi. Asa mapabbutti bole-bole. Kedi. Mana cedde? Mala. Kega sarai. Kedi kaka. Lisu ko mala. Satu sama. Tegaga. Jangan harap kalau bapaknya pancuri, mamanya pancuri. Jangan harap anaknya tidak pancuri. Tak sampai petanya cawa-cawa, saya minta maaf ini. Apa nabilang gurutta Imamul Ghazali? Siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, tak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Makanya tabe, lisu manekki paressa jama-jamatta. Mappammula passervis, dottoro, pabbalu-balu, ustaz. Ustaz Makoto. Saya pengajian di Pinrang, saya bahas ini, lalu terus ada orang tua bertanya, "Ustaz, pekko tosi pale ustaz si majasi, Pak?" Bertanya ka begitu. Oh, cocok lada, lah boleh sih takut tenang. Kujawab pi pertanyaan itu orang tua, bilang ka begini, ada to itu ustaz biasa kalau diteleponni, dibilang, "Ye, ko de to gaga caui, Pak Ji." Hah? Ko de to gaga caui. Pas hari H ditelepon, "Ustaz, tiga yang sementara malam." Weh, engka caui, Pak Ji. Katanya istrinya, "Magi ustaz, kan engka gare caui." Makkeda benena, "Na cau ampello ko tauwe." Jadi sih, pindah. Kalau saya begitu, saya pun berdosa. Makanya saya bilang tadi, semua punya peluang orang untuk berbuat jahat dan peluang besar untuk berbuat baik, dan itulah ujian kita semua. Makanya saya minta maaf, lisu manekki paressa jama-jamatta makkukue. Kalau ada yang tadinya suka, kurang-kurangi meterang tabe, Bu. Mo cedde mi yako mabbarakka, mo yanre salama lino akhirat. Daripada kejar yang banyak tapi tidak halal. Tanre manrasa-rasa lino lettu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Anakta, de nulle mattujue okko anu amagamana Puang Allah Ta'ala kalau sering memasukkan barang haram pada perutnya. Hati-hati ki. Iya. Nah, banyak sekarang sel itu kejar banyak untungnya, sementara kerjanya, nauzubillah, tidak diridhoi oleh Allah, barang haram. Hati-hati ki. Dunia ini sementara, paling lama kita hidup 70 tahun. Selebihnya di mana? Di akhirat. Jadi lisu ka, tawa, bolaki pemangi. De toga na terri-terri tawe nappa tala duina. De toga na tanro-tanro tawe nappa tala duina. De toga tajassipakangi tawe tala duina. Semua akan dipertanggungjawabkan di akhirat. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi tau mappangkaukeng madeceng, namo mani simpada simperre kama-kama, iwalai ri Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau mabbau makkibbua anu masala, mo mani simpada simperre kama-kama, na majeppu nawala Puang Allah Ta'ala. Idi mani. Tabe, Pak, saya minta maaf ini. Yang selalu menjajah sipake tauwe. Bisa saja orang tidak tahu, tapi ingat, Allah pasti tahu. Dan ada bahasa sekarang saya biasa dengar di tengah masyarakat. Dan itu ternyata luar biasa asolangenna kampung makkukue. Ditanyai, "He, kenapa kau kerja itu?" Apa jawabannya? "Makko manenni tauwe, Ndi." Wah, ini bahaya. Tak boleh, tidak boleh mengukur kebenaran dengan banyaknya orang yang melakukan. Tak boleh. Namo 90% to pegau'i, ko makkeda Puang itu haram, tinggalkan kalau Anda mau selamat. Walaupun satu yang mengatakan itu baik, kalau Allah yang mengatakan baik, ikuti kalau mau selamat. Saya minta maaf, Pak. Kita ini semua menginginkan anakta mau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jauhkan barang haram. Ambo saya dulu, Pak, apa najual? Pero bessi, mabbalu bangkung ambokku, mabbalu piso ambokku. Sementara naluluki pisona bangkuna, kubilangi apa, "Ambo, jangan lalu ki bilang baja kalau bukan baja." Apa najawab ambokku waktu itu, Pak? Saya ingat sekali. "Nak, lebbi moi ya ijasipakeng naiya jasipakengngi tauwe." Magi, Mbo? Nasai, mitauka, Nak, patamai wettatta anu de' napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Itu pesannya ambo saya. Ambo saya meninggal dunia karena mamaku, indokku, nasaba alhamdulillah tuo mopi, malewa nengkalinga napau iyaro tomatoa, aja lalo, Nak, male ko tania anutta. Sampai sekarang ibu saya, indo saya selalu juga pesankan, "Nak, ingat, aja lalo male ko tania anutta." Ingat ki, Pak. Maderring kata tanda sandala ko masigi, malah te sandala nanti. Tak boleh. Nasa daripada makaji-kaji, Kak, daripada minta ko. Aga bangun ini. Tuh, kuteddengi sandalata, taroni te minno aja macce mancaji pangan. Itu nasiaga di sandalata, apalagi ko tahalalakan. Oh, alhamdulillah. Taroni kasi, demi tugas sandalata, nale sandalaku, taroni, taroni. Ih, makkaji-kaji ni lisu, de' namarigaga harganya berapa? Saya minta maaf ini. Daripada yang beli sandalata, malah ko sandala. Keto-keto tau de' narupai sandalata. Paling parah keadaangnge makkukue engka tau de' narupai benena. Benena mi te narupa. Kededeje naseng wisseng ustaz, wettukku naseng si cewe, ciddi mi tau makanja wita. Kaniga mi naseng cewekku mi. Magi pura ka mabbene, magi na makanja maneng benena tauwe. Nakku malasa ku tu. Itulah sekarang banyak terjadi selingkuh. Hati-hati ki. Selingkuh-selingkuh. Anak-anak itu malah dari ceri pakkasolang HP. Lettu tomatoana solangi HP, Pak. Tabe. Anak-anak itu cici, solangi HP nak, makkukiji bahaya ladde tu nak, tomatoa masolang to. Ada yang telepon nih, bilang istrinya, "Siapa itu menelpon?" Kede, kumandangi. Oh. Pura si mangaribi, mattelpon si. Nigi jero terima telpon si, kumandangi. Kedaga iso kumandang, kede punggawa. Iro punggawa e musti sialo koordinasi ke. Oh, sabbara to kasi benena. Iya, kebetulan pole pannampu ero benena. Sabbara to kasi. Anggota majelis taklim. Sabbara. Tengnga benni mattelpon si. Tapi ko mattelpongi, loi taccipi ko curiga sudah istri. Niga si mattelpon sing? Komandangnge. Aja lalo makka ko i mabbelle. Kelo iye. Sekalina pagi, meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala. Matanenni lino. Tabe, idikko takkucije. Tabe, iyatu ko to mallobinengeng nakkedo siddi, maka yang satu pasti ada firasatnya. Istri yang kedo, pasti suami tahu. Suami yang kedo, istri pasti tahu. Begitu, Pak. Nah, ini sudah berlangsung 2 tahun. Meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala. Mabbelli komandangnge. Teriak istrinya, "Eh, mabbelli komandangnge." Tapi ditutui paringkalinganna ko Puang Allah Ta'ala. De' nengkalingai. Ada petunjuk datang. Akkai. Ipacak kami lakkaimu. Nakka, "Di mana kau, sayang?" Heh. Manakah komandang saya, sayang? Ai, tania komandangnge. Nabuka semua WA-nya komandan, ternyata selingkuhnya sudah 2 tahun. Keluar suaminya dari WC. Magi ndi ke, mabbelli komandangnge. Oke, dia lakkenna, kegani pale HP, minungi kopi. Pacuru HP ko kopi. Minung ko kopi, komandang. Makanya tadi, Bu, sekali-kali periksa HP-nya suami tadi. Are. Ako makkedai, jana ji makkecca, makkecca. Mesolangi matu. Ada apa? Tidak boleh ada lagi rahasia di antara kita. Iya, ko de' mupitangnga, de' to pitakko ko wenni. HP-na melo, ita de' namelo, de' to pitakko. Toh? Biasa tu Rusbianto di situ, padahal Rusbianti. Tabe, Pak. Sidrap Pinrang Soppeng, kurang lebih tas 1.000 orang cerai, Pak. Ternyata termasuk sebabnya adalah banyaknya terjadi perselingkuhan. Saya minta maaf ini. Sidrap, Soppeng, Pinrang. Dan saya berani bertanggung jawab kalau saya bilang begitu, Pak. Saya ke Wajo, lebih parah Kabupaten Wajo. Hampir 2.000 berkas antri di kantor pengadilan mau cerai, Pak. Coba bayangkan. Sampai istri bupati, ya, istri bupati saya berikan sambutan, "Bu, aja lalo kasi namelo tapallakke anakta. Sekarang ini hampir 2.000 berkas antri mau cerai." Termasuk sebabnya apa? Banyaknya terjadi pernikahan dini, banyaknya terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, banyaknya terjadi apa lagi? Selingkuh-selingkuh. Persoalan apa lagi? Persoalan ekonomi. Coba, Pak. Makanya hati-hati ki, itu HP makkuduali. Melo masolang, masolang. Melo ki madeceng, insya Allah. Pakai HP ta, kasih bangun tengah malam. Iya, pasangkan alarm, Pak. Jangan hanya mengurus dunia. Siaga tello menre. Siaga apa? Siaga werre. Ih, kenapa tidak pencet bunyi ko jam 4? Mau ka bangun bertahajud. Insya Allah. Kan begitu, Pak. Hati-hati. Oleh karena itu, marilah kita tutup dengan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة.